Алатай гьафтедин 2 лагьай апрелдин киш юкъуз муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович райондин са жерге жавабдар къуллугърин руководителарни галаз Цмуррин хуьре сходдал хьана. Гила чна куь фикирдиз анай гьазурнавай видеоматериал гъизва. Гьуьрметлу жемятар, заз чиз гьар кӀвале атанва, квез хабар авай тир чна вири атанва. Исятда чи къе кӀватӀ хьанвай чун кьилди кьилел собрание тухуз. Основной чи вопрос я чилерин месэлаяр дуьз кьадайвал, закондихъ галаз кьадайвал гьикӀ гудатӀа, гьадан патахъай кӀватӀ хьанвайди къе. Къе чи собраниедиз, иштиракзава собраниеда атанва чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович, са жерге вичи отделрин работникарни галаз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, чаз виридаз хуьре аваз чизвайди я, авазва вишехъ агакьна кӀвалер, если точно лагьайтӀа, 104 кӀвал. Яшамиш жезвай инсанарни язва Цмурда яшамиш жезвайбур, за общий лугьузвач, пуд хуьре авай. Цмурда 534 кас. Ибурукай аялар вири кваз я, са гзафбур патарал алай пропискада аваз, патав физ кӀвалахиз хквезвайбур вири и населениедик квайди. КӀвалахзавай трудоспособное население Цмурда алазва 326 кас. И 326 касдикай 276 кас вири кӀвалахдик квайбур я. Основной Рычал-Су завод кӀвалахзава, бюджетный сферада ава, школадра кӀвалахзава, и социальный рекьяй кӀвалахал алаз, хуьруьнбуруз кӀвалах патахъай хъсан ихьтин пис ам авач, вучиз лагьайтӀа чи чкада Рычал-Су завод ала. Маларин кьадар хуьре авазва чи общий по сельсовету жезва 485 голов, мелкий рогатый скот 576 голов чаз авайди исятда, даже лапагарни лап тӀимил хьана. А Цмурда алазва 200-ехъ агакьна малар. Кьве хуьр авазва, вини хуьре кьил вичин эхир ава, и хуьре кьилдин эхир ава. Исятда атанва чилерин патахъай основной чун кӀватӀ хьанвайди я, чилер чаз вирида чаз чизвайвал хуьруьнбуруз гвай тир совхоз Касумкентскийдик. 714 га чил авайди вири Касумхуьре. Ибурукай сельхозназначение чилер язва 600 га. Сельхозназначение чилерик акатзавайди вири тамар, рекьер, рувар, вири чкайра акатзавайди, сенокос тир, пашня, вири. Касумкентский совхоздик гвай чилер гахканвай тир Дагдизель заводдин подсобное хозяйстводик. Подсобное хозяйство 89-92 год хьана, абуру квез виридаз малум тирвал, къуьлерни цайиди я, чугъут, маса ихьтин овощарни цайиди гзаф чкайра, хъсан техилар хьайи тир хуьре. Ахпа абуру чкӀана, сумбар вахтунда гьабуру кхьенватӀани чил, 90, заз чиз абур 90, за точно лугьуз жедач, где-то 96-й, 7-й годриз гьа чил обратно Дагдизель заводдин подсобное хозяйстводик къахчун хъувунвайди я, оплата авуна чи районди. Авай тир ухкятда чил райондин фонд перераспределенияда. Исятда хьанва разграничение, чилер хтана вири чун. Чилерин вопросрин патахъай чаз исятда гьукуматдин законар, земельный кодексда гзаф хьанва измененияр, гьа измененийрихъ галаз, закондихъ галаз кьадайвал чна и вопросни кьиле тухвана кӀанзава. Гила заз лугьуз кӀанзава, хуьре чи исятда райондин хуьрерихъ гекъигай вахтунда чи хуьр маса хуьрериз килигайла, дуланажагъдай, социальный, экономический адай рекьяй лап вири хуьрерилай хъсанзавайди. Хуьре авайди яд, хуьре авайди газ, хуьруьн къене цанва асфальт. Исятда квез чизва вири ина учебно-спортивный центр, ина эцигнава музей Победы, исятда гьихьтин санани авачир хьтин школа эцигзава. И кӀвалахра вири чкайра чаз авунвайди я чпин счётдайни, гьукуматдин счётдайни, райондин куьмекни галаз Шайдаеври хизанда. Чна гьелбетда и хизандиз гьамиша гьуьрмет ийизвайди я, чна и хизандал дамахзавайди я, чна гьакӀ хьайи вахтунда и хизандиз чак жедай куьмекни гьамиша авун кӀанзавайди. Атанва ихьтин предложение. Авун кӀанзава крестьянско-фермерское хозяйство. Марат Магомедовичаз ийиз кӀанзава и кӀвалах. ГьакӀ кӀвалах гьелбетда ийизвайди я вуч патай туш, ма чи хуьр патай, чи халкь патай. Чилер хъсан, чилерин вопрос гьикӀ къайдада, закондихъ галаз кьадайвал кьиле тухун паталди чна къе инал эвернавайди я чи райондин земельный имущественный комитетдин представителар вири атана. Квез вопросар хьайила, квевай и выступленияр куьтягьайла жаваб лугьуз жеда, абур квез гьи къайдада гана кӀанзаватӀа, вири куь вопросриз ответарни къахкуда. За лугьузвайди, гьуьрметлу хуьруьнвияр, чаз исятда чил авазва, усадьбайрик чна куьн хкуьрзавач. Аваз чи 600 га чил авайди. 27 га усадьбаяр авайди. Чаз чизва, квезни маларни авайди, квезни векьерни кӀанзавайди, квезни чилни кӀанзавайди, чаз вири чизвайди я, чна куьн обижатьзавай туш. Куьн обижатьзавай туш, куь вопросрин чун килигзавайди я, квезни жедай куьмек ийизвайди. Исятда алай вопрос чна и фермерский хозяйство, има хуьруьз кӀвалах я. Им хуьруьз еке квевай куь сала хьайи емиш-затӀ кьабулдай чкаяр я. Даже ихьтин предложение за има попросить авуртир хьи Абдуллагь Нашаловна, наверное, ам занят я, къвез хьанвач. А даже ихьтин предложениени гъизвайди, если куьне чил цаз хьана хьайитӀа, ада квек техникани гуз, квез семенаяр гуз, гьана хьайи емиш-затӀ чпи къачун хъийиз квевай. Им хуьруьз жагъи тийидай хьтин кӀвалах я. ГьакӀ хьайи вахтунда чна ихтилатар хъийида, за чиз чна вирида са жедай месэладал атана, чна и касдиз куьмек гана, фермерский хозяйство хуьре авуртӀа, за чиз хъсан кӀвалах я. Салам алейкум. Чилин абур, чил къачун патал исятда кьабулнава с 1 марта 2015 года цӀийи земельный кодекс вступать хьанва в силу. Гьадан къанунриз килигна, статьяриз килигна хьизди, чил, вири чил муниципальный собственностьдихъ авай чил гана кӀанзава в аренду гуз хьайитӀа, в результате торгов. Гьа, адаз килигна хьизди, гана извещение, средства массовой информации, газетдиз, интернетдиз, желающийри гузва заявление. Гьа, гьана, конкурирующий ихьтин, адалди ни выиграть авуртӀа, гьа, гьада гьа чил къачудай гьахьтин закон исятда авайди, къачуз хьайитӀа арендани. ГьакӀа бесплатно чил икӀ, муниципальный собственностьда авай чил ихьтин пайдай хьтин ам авач. Авазва гьамани, личное подсобное хозяйство гуз хьайитӀа, гьанани ограниченияр авайди я. Гьамани, если этот человек ни разу кӀвалин чил галачир, гьахьтин нуждающийся, гьахьтин инсан яз хьайитӀа, исключительный случаяр авазва. ТахьайтӀа ам вичин къимет акъудна, арендный платадин кьадарни эцигна хьизди гана кӀанзава на торгах, урусдал лагьайвал, ихьтин аукциондал акъудна. Крестьянский фермерский хозяйстводиз гуз хьайитӀа, авазва возможность без торгов гуда, гьана гьахьтин статья авазва, но извещение всё равно гана кӀанзава, если есть другое хозяйство, конкурирующее. Абуру чпин арада ихьтин ам жезва. Ну, кто там больше будет, бюджетдиз пул гун. ТахьайтӀа крестьянский хозяйстводиз можно без торгов лагьана гьахьтин статья авазва. Чна исятда гаф гуда начальник управления сельского хозяйства Бабаев Мугьаммедзагир. Гьуьрметлу Цмуррин жемят, къе чун кӀватӀ хьанвай месэла им гзаф ихьтин важиблу месэлайрикай сад я, вучиз лагьайтӀа чи, особенно и дагълу патахъ авай хуьрера чи жемятриз, хуьрерин жемятриз кӀвалахдай чкаяр авачиз четин гьалда ава. Гьана жегьилар экъечӀиз физва Урусатриз, гьана кӀвалахиз, кьве кепек къазанмишиз хквез, чпин хизан хуьзва. Но чкадал а мумкинвилер ишлемишна, чкадал кӀвалах организовать жезвач. Вучиз лагьайтӀа чкадал квез исятда авазва, допустим, чилер, са кьадардин чилер. Гьабур ишлемишна, гьабурукай менфят къачуз жезвач. Ишлемишун патал, гьелбетда, са кьадардин пулунин такьатар кӀанзава. Пулунин такьатар вложить авуна, продукция гьасилна гьам маса гана кӀанзава. Им нигай хьайитӀани жезвач ихьтин кӀвалахар. ГьакӀ хьайила, исятда чна инвесторар привлекать ийиз алахънава чун чи райондиз, агъадихъ маса чи сельский поселенияра. Гьанани са кьадар кӀвалахар авунва, идараяр создавать авунва. Но инал исятда куь чкадин, куь хуьруьн, значит, ихьтин хъсан инвестор, к тому же куь хуьре ихьтин социальный, ихьтин са кьадардин вопросар гьална, гьам воспитательный кӀвалахар кьиле тухудай чкаяр, образовательный, образование гудай чкаяр, школаяр эцигзава, инал памятникар эцигнава. Ихьтин санбар вложенияр авунва. Аквазвай гьалда гьа вложить ийизвай касди и хуьруьн жемят паталди фикир ийизва гележегдикайни, и чи хуьруьнвияр, и чи акьалтзавай несил, жегьилар чкадал акъвазна, чкадал кӀвалах авуна, и хуьр развивать жедайвал. ГьакӀ хьайила ихьтин хъсан са майишат арадал гъиз кӀанзава, крестьянское фермерское хозяйство и прилегающие, и куь хуьруьхъ галай чилер ишлемишна. Им гзаф хъсан кӀвалах я. Им маса чкайра авай туш, и хуьруьн къене гьахьтин кас акъатун, гьахьтин кас гун, им куь жемятдин гзаф еке бахтлувал я. ГьакӀ хьайила чаз аквазвайвал, ада планар ихьтин гзаф хъсанбур я. Анал гьахьтин производство арадал гъайи вахтунда сад лагьайди кӀвалахдай чкаяр жеда акьалтзавай жегьилризни. Гьадалай къейри, продукция арадал къведа, хъсан продукция. И кроме того, крестьянский фермерский хозяйство арадал гъайи вахтунда, эгер гьана, значит, животноводческий ферма яз хьайитӀа, амма, значит, кьиле тухун патал адаз герек жезва кормовая база. Чилер кардик кутуна кӀанзава, зерновой техилар цадай чкаяр кардик кутуна кӀанзава. Идалай гъейри гьасилзавай продукция нек ва як переработка ийидай чка кӀанзава. Значит, цех или завод арадал къведа. Яни и производство башламишзавай, гъиле кьазвай, идаз еке гележег авай, перспектива авай производство я, и гьадахъ галаз и халкьдизни хъсандиз кӀвалахдай чкаяр жеда, и жегьилриз кӀвалахдай чкаяр жеда, и чи халкьдин, чи жемятдин дуланажагъни гьадахъ галаз сад хьиз хъсан жеда. Гьелбетда, квез куь личный подсобный хозяйствода мал-къара хуьз хьайитӀа, квез гьа чилерин месэлани, значит, гьана гьахьтин фонд создаватьзава, тазва. Гьа кӀвалахни учитывать ийизва квез. ГьакӀ хьайила, за чиз, има гзаф хъсан, тежедай кьван хъсан ихьтин кӀвалах я, и чи Цмуррин хуьруьн гележег паталди. Исятда чна гаф гуда заместитель совет старейшин Алиев Али Рамазановичаз. Юлдашар, къенин чун собрание авай лагьайла, вири кӀватӀал хьанва, гьар са кӀваляй, кӀвалин чӀехиди, гъвечӀиди кӀватӀал хьанва. Инал алай месэла виридаз гъавурда тавурвал гьихьтинди ятӀа, и хуьруьн руководстводиз, районный руководстводиз гьихьтин мнение аватӀа, ибур вучиз кӀватӀал хьанвайди ятӀа, за чиз куь вири гъавурда авазва. Гъавурда акьунва, исятда инал амавалла гъавурда акьунва. Завай лично жемятдин месэла гьализ жедай туш зи гафар. Гьар са касди за лугьузвайди зи мнение. Ахпа ихьтин месэла тахьурай, зи аялди чул недай тушир лагьайла, тӀуьне чалда хъушудайвайди, гьадахъ галаз, дерехъ галаз хкӀанвайди, на за недай туш лугьуз, заз кӀанзавай тир лугьуз. Ахпа на икӀ лагьана, муькуь икӀ лагьана, авач, завай сакӀани лугьуз жедач. За куь мнениедиз, гьар са касди вичин мнение къарагъна лагь, кӀамай кьван, гьиниз гьикӀ кӀанзаватӀа. Зун рази я гьа инал лугьузвай. Чун и чи местный руководстводи, районный руководстводи тупикдиз, чаз зиян хьуй лагьана, муькуь хьуй лагьана, за чиз гьа чӀуру рекье тадач. Муькуь патахъай лугьуз кӀанзава заз. Чи халкьдиз кӀанз хьана хьайитӀа, халкьдиз кӀандай ам амаз, я гьабуру чавай къакъуддай са шейни авач. Лугьуда, чазни амукьда чил, усадьба, аренда, гьина ийида меслят, мал хуьдай чка, чи лапаг хуьдай чка жемятдик. Амма инсанар авайди мал хуьн тийидай, лапаг хуьн тийидай, муькуь-муькуь, амма гьабурун мнениедиз килигна, заз кӀандач гьа чил, хьурай лагьана хьайитӀа, чун икӀни рази я, атӀа пакӀани рази я. За инал яргъал тухудач, вучиз лагьайтӀа гьар кӀваляй са кас алазва, куь мнение лагь. Чухсагъул. И хуьре абуру гьарда мал гвачир инсан хьана жедай туш сакӀани яшамиш. Сифте-сифте хуьруьнбуруз мал хуьдай ихьтиндаз гьада векь хотя бы ядай чил туна кӀанзава сифте. КӀан тир хьайитӀа маса месэла. Сифте-сифте халкьдиз, хуьруьнбуруз вун кӀанзава, и чил хуьруьнди я. Ахпа ихьтин гьахьтин чкаяр кӀан тийизвай, ихьтин инсанар хьайитӀа, им маса месэла я. За квай векь ядай кӀани къахчуда. За куьрвай кьве мал гана кӀанзава. Чара авачиз. А хозяйство мус акъатда, ни чида. Гьа участок за туна кӀандач за мени. За пока куьтягьзава уже тукӀун кӀанзава, гана кӀанзава маса. Ахпа за вучни ядайди? Гьа хила, са халкьдин фикирун кӀанда, гьа бицӀи чил ятӀани, вуч ятӀани, мал хуьдай, атӀа векь ядай чка хотя бы кӀанда. КъанцӀи сад чилер ава чаз, ну? Усабаяр. Усабаяр. Усабаяр чи. Авайди я, Абханавайди я, гьар ина кьуд панер цинвай. Им ви граница. Ина тӀуз фейила кьуд-вад участок жез. Арада чаз рехъ Абханавай, ина зеленкаяр я лагьайла, за отказ гана. За сифте рехъ, за вертолёт къачун кӀанда. Вучиз за вертолёт къачун, за сифте рехъ я. Заз рехъ кьин чка тур ана. 3 метр жезвани, 6 метр жезвани, вопрос авач, машин фида рехъ кӀанзава. Ада вуна язавай чкадиз? Са бязи чи ана. Чаз на гъуьцуьда рехъ аматӀа. Чаз ихтияр авач, чаз ван шумя ба муктаза гишин цӀарарни са жезва, вуч хьайитӀани жезва адак. Зун гьина физва, вертолёт къачун кӀанзава ваз. Ада хьиз рекьерал кӀанзава. Ва рекьин чка цурна кӀанзава. Кадастр стоимость чи, абур гьукуматди вичи определять ийизвайди я. Гьар вад йисалай гьабурун кадастр стоимость дегиш жезва. Абуру исятда 2013 лагьай йисуз авуна кадастр оценка, гьам физва 18 лагьай йисалди, 2018 лагьай йисалди. Гьана авазва са шумуд, амма сад максимальный, минимальный и средний. Килигна, чил гьихьтинди ятӀа, садай чил, гьадан качество, то есть почва гьихьтинбур ятӀа, гьадан месторасположение гьихьтинбур ятӀа. Килигна гьардаз, гьар са участокдиз вичин кадастр стоимость авайди установленный. Гьа чи райондин, чи район собраниеди гьа къиметар утвердитнавайди. Исятда договор аренды кутӀундай вахтунда ишлемишзавайди я гьа кадастр, утвердитнавай кадастр стоимостар гьар са участокдин. Цик квай чилиз вичин кадастр стоимость ава, имеется в виду пашня, орошаемая, ма цик квай, цазвай чилиз. И гьадалай килигна муькуь сенокосриз, богарный пашниди сенокосриз, пастбищериз чпин къиметар ава. Ин гьикьван я Куцумурдун? 417 рублей и решение собрания вучин ятӀа, 417 рублей язва гектар, арендная плата цик квай чилин. 292 цик квай чилин. Орошаемый пашни проект. Орошаемый яд гуж жезвай чилин. Яд гуж жезвай за богарный пашнидин язва 292 рубля йисуз. Са йисуз, са гектар. Арендная плата, арендная плата. Арендная плата. А сенокос гьадалайни ужуз я, 165 рублей где-то, ма, гектар, в год, в год. Ина вири хуьрерин определить хьанвайди. Ставка земельный налог, земельный налог гьикьван ятӀа гьакьван хьана, гьадалай агъуз ихтияр авач. И куьне и таргарин патахъай инсанар гъавурда тун хьи, ма. ГьикӀ авуна кӀанзавайди, вучизвайди, гьикӀ ийизвайди, формировать гьикӀ ийизвайди, заявление мус кхьизвайди, ахпа гьикӀ таргарин патахъай ана общий гьа оценка ни гузвайди, гьабурни ихьтин куьрелди гъавурда тура. Общий гьа массив полностью кадастровый номер гана, ам сельсоветдиз собственности уже авазва, по разграничению земель къахкама. Гьам гьа номер уже раздробить ийизвайди на части, часть участка жезвайди. Ма разбивка ийизва по частям. Вот примерно номер адан гьи номер ятӀа, гьадан часть первый, второй, третий лагьана, куьне сифтеда чна определить авун кӀанда квез, гьикьван къвезватӀа гьана, шумуд-шумуд сотыхар жезватӀани куьне лагьайвал. Гьикьванбур аватӀа инсанар, а кваз чка гьикьванди ятӀа, ахпа уже килигна кӀанда мадан площадьдиз. Ахпа межевик чна идалай общая атана граница чна хцабайди. Общий координатар снимать авунвайди. Ам уже ацукьна хьизди разбивка авуна, рекьер гьикӀ фида, подъезд гьикӀ жеда, юкьвай твазватӀа, и турба авайвал ятӀа, и пата килигайла вуч, и турба авай я ана растительный. Гьана тваз тухудани рехъ, рехъдай тухудани. Рекьер вири определить авурла, ийида межевой делаяр, абурни ийизвайди пулунихъ. Абур гьукуматдин организация туш, абур по лицензии кӀвалахизвайди я, где-то чпин около 3000, яни, за что чи кьван аватӀа авазвайди пул. Рекьер мекь авайди бубайринихъ. Ам са шумудра лагьай йис ийида, зеро, чун чкӀизва, на аялар къе школади чи. Квез куь бюджет, квез исполнение бюджета дайте. Ну, авач, ма касдиз бюджетда. Авач, авач. Исятда фейитӀани, исятда акуна чун мад вири куь атанвай районда чӀехи ксар я. Исятда фейитӀани гьада аварийный состояние. Чим мегъен ам дахьай машин. Чим мегъен сад миликда машинар фидайди. ЧкӀизни Нариман Шамсудинович возьмёт, я касдиз добро це, или аватӀа шадаз добро. Администрациядикай, чи жемятдикай тежедай месэла я, лично квез гузвай суал я, квел алукьзавайди. Чна гана кьве-пуд йис я, ванинал чилер ахъайна кӀвалер ийидай. Гьа кӀвалер ийидай чилиз я экв авай туш, я гьана шудай рехъ авай туш, я гьана хъвадай яд авай туш, я гьана поливной яд авай туш. Гьа чилер яд гъиз жедай туш, ЦМУР-га, советга. муькуь ксида туш, за тӀалабда жез хьана хьайитӀа, куь жигьетдай чаз ахъайда пул, муькуь кӀида, са гьал яд, яд гъилна гьа. Чна исятда гаф гуда чи райондин, Сулейман-Стальский райондин муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Да, чухсагъул, гьуьрметлу Цмуррин поселениедин жемят, Цмур хуьруьн жемят. Ина зун сад лагьай сефер туш, заз чидай гьалда и хуьруьз кьван зун са хуьруьзни атай туш. Мярекатар жезва, и хуьр инал винидихъ къейдайвал, гъвечӀи хьтин шегьердиз элкъвезва. И чкаяр атайла, мугьманар Махачкъалайрай атайла, гзаф мягьтел жезва и жемятдал, чи райондал, чи чилерал, чи мублагьвилел, чаз Аллагьди ганвай ихьтин девлетдал. Девлет язва чи халкь, чи агьалияр, кьилди рахайтӀа и хуьруьн агьалияр, и чи мублагь чилер. Им чӀехи девлет я, анжах чна и девлет дуьз къайдада ишлемишна кӀанда, наразивилер тӀимил хьана кӀанда, наразивилер жезвайди я, гьи гьукумат хьайитӀани, вуч хьайитӀани. Гьа наразивилер тӀимил авун патал чна вирида санал къуьн-къуьне аваз зегьмет чӀугуна кӀанда. А и ажугъ кваз ихтилатар абур авуна кӀандач, ибур вири инал куьне къарагъарнавай месэлаяр, секиндиз, регьятдиз ацукьна гьял жедай месэлаяр, вири месэлаяр. Инал са сад, са сад къачурла, куь бюджетдин патахъай куьне лугьузва, хуьруьз ахъайнава 2 миллиондилай гьикьван ятӀани бюджет. Раида Алибековна, за ине квез исятда цуходарна жезвайди я. Гьар йисуз куьне закондал бинелу яз, куь депутатар авайди, пуд хуьр акатзавайди куь поселениедик. Им са хуьруьн бюджет туш, им пуд хуьруьн, а бигьана авай культурно-досуговый центраяр, муькуьбур, тӀабур, вири гьабуруз мажибар гана кӀанзава, налогар гана кӀанзава имуществодин. Гьана атӀуз вичин къайдаяр авайди, вири статейни авайди. Зи тӀалабун ихьтинди. Гьар са мярекат ийизвай хуьре, и хуьре хьайитӀани, и чинрал хьайитӀани, Гачал хуьре, инсанрихъ галаз алакъада аваз, инсанар гъавурда туна, агьалияр авуна кӀанда. Эгер куьне цӀи, квез авай гьа куьлуь пулар, квез акьван чӀехи пулар авазни авай туш. Авай пулар гьиз серфдатӀа, гьиз харждатӀа, эвелни-эвел халкьдални депутатрал алукӀна, гьи месэлаяр квез эвелимжибур ятӀа, гьабур гьялна кӀанда. Квез хьана кӀанда план, неинки квез, гьар са хуьруьн поселениедиз. Заз ава 5 манат. За и 5 манат цӀи эцигзава вад столба. Къведай йисуз эцигда 10 столба. И хуьре са Цмуррин хуьр туш кьван куь гъиле авайди, и чинрин хуьруьзни яб гана кӀанзавайди я, Гачал хуьруьзни яб гана кӀанзавайди. Гьа и 5 манат куьне пайна кӀанда хуьруьн жемятдин кьадардиз килигна, авай объектриз килигна, вичин къайдаяр авайди, методика авайди. Гьам инсанрал агакьарна кӀанда, инсанар гъавурда туна кӀанда. Заз аквадай гьалара гзаф инсанриз и кӀвалахдикай хабар авач. Газетда акъудзавайди я. Гьадакай куьне раиж жезвайди, но газетда акъуднавай шейни, и хуьруьн газетра вири бюджетар, гьи статьядиз, гьинай фенватӀа вири авайди. КӀанда килигна, и чи райондин газетда. Гьабур къарагъарна, суалар белки авачди, абур гъавурда туна кӀанда. Гаджи Гаджиевич Сайдаев себеб яз килиг хуьруькай гьихьтин аваданлу чка хьанватӀа. Учебно-спортивный центр эцигнава. ГъвечӀи хьтин школани эцигнава. Анал и рехъни гьам себеб яз эцигнавайди. Анал музей Победы, Гъалибвилин музей. Санани авай туш. Дагъустанда са райондани авай туш. Гьанал гьа цин месэлаяр хьуй, газдин месэлаяр хьуй, вичи гажда куьлуь куьмек хьуй. Вич себеб яз иниз хквезвай кьван мугьманар хьуй. Ва гьам себеб яз иниз хквезвай кьван, фикир гузвай кьван инсанар хьуй. Аллагьди гайитӀа, чна инал главадизни республикадин эверда. Гьа вахтунда чнани хуьруьн са пожелание гуда адаз, белки са совет эцигда жеди. Гележегда са садик эцигдай фикирарни ава, Аллагьдик ихьтин умуд кваз, гьа кӀвалахарни гьабурун куьмекдалди, райондин куьмекдалди, хуьруьн куьмекдалди. Садик эцигайла 5-10 касдиз кӀаниди кӀвалах жеда, куь аяларни чкайрал дуьз тербия жеда, школадиз гьазур жеда. Инал школа эцигзава, квез аквазва. Школадин кьулухъ эцигзава муаллимриз муьжуьд кӀвал. Муьжуьд кӀвал. Им гъвечӀи месэла туш, им хъсан пешекарар, хъсан муаллимар хкида. Абуру чпи пулни гузвайди я, чнани чавай жедай куьмекар ийида. Яни и хуьр вири патарихъай вилик фидайди са шакни авач. Ахпа аялриз къугъвадай хьтин площадкани эцигзава. КӀанзавайди чи инсанар, чи агьалияр, жегьилар хкун, исятда куьне инал къарагъарнавай инвестиционный проект, гьа чилин месэлаяр, гьамани Аллагьди гана туькӀвейтӀа, гьа чилер садан санихъ тухузвай туш, куь са кӀвалахдин гъавурда яхъ. Гьа чилер куьне ишлемишзавайвал ишлемиш хъийини хъийизвайди, куь мал къарана жезвайди я. Ну чпин кӀвалахарни ийиз кӀанзава. Абуруз вучиз кӀанзава? Абуруз ама штӀумарнавай емишар куьне кӀватӀда, месела за лугьузвайди. Чна кӀватӀзава кьван къукъваяр, дагъдин ичер, ибур, инияр, муькуьбур, атӀабур кӀватӀна, абуру квез пул гана, чпи цехар эцигзава, переработка авуна, кьурурна, Москвадиз тухузва. Яни и кӀвалах авун патал 1 гектарди гьикӀ кӀаниди са касдиз кӀвалах гузвайди. Им пул туш. Гьар йисуз садан кӀвалахзавач кьван, кӀвалахзавай. Им са месэла. Муькуь месэла, кормовой база тешкилзава. Гьабур куьнени ишлемишзавайбур туш. Квевайни къачур, квез, месела, ана 5 манатдай гуз хьайитӀа, куь хуьруьнвидиз гуда манатда. Чна икӀ къачузвайди я кьван, алафар, муькуьбур, тӀабур, векь язавайди, векь язава, бес тахьайтӀа муькуь удобренияяр, кормаяр, муькуьбур, тӀабур къачузвайди я кьван. Яни им хуьр патал, им район патал лап ихьтин хийирлу кӀвалах ийизва. Чилериз лагьайтӀа, гьар са чилиз вичин иеси хьана кӀанзава, гьуьрметлу жемят. Девирдин гьахьтин истемишунар ава. Исятда, гьелбетда, гьукуматдивай квев чилер ахкун тавуртӀани жезва. Туна, тешкилнатӀа кооперативар, колхозар, совхозар, гьа кӀвалахар авуртӀани жезва. Амма инсанри чпин тӀалабун я чилиз иеси хьун. Гьар чил авачир куь хуьре, за чидай гьалда, са хизанни авайди туш. Вирибур чил авайди. И квез кӀвалер, куь гележегдин несил патал, и расширениедиз, гьа чилерни тун лазим я, авачтӀа а чилерни тур. Чпиз кӀанзавай ахьтин дуьз къайдадин хуьр кутаз жедай чкадал. Сурарин месэла хуьр я, инсанар я. Хуьр чӀехи жедайди. Са куь хуьр я инал и къайдада амукьнавайди. Адан себеб вуч я? Къвалав Урчалсу-завод хьун, кӀвалахун, инал ахьтин гъвечӀи хьтин проектар тешкилун, райондин центрдивай мукьвал хьун. Исятда асфальтни хьайила, инал Кьасумхуьрел фин вуч я? 5-10 минут, декьикьа. Машин гила куь хуьре са кӀаниди са 50 машин авани? Ава. Саки гьар кӀвале ава. Яни акьван чӀехи хьтин кесибвилени авач чи хуьруьнвияр, кесибвиле, кесибарни ава. Ну, са пад жуван югъ-няни ийиз жезва, эгер машин аватӀа, югъ-няни ийиз жезва лагьай гаф я. Чун аялар тирла чи хуьре кьвед-пуд машин тир авайди. Исятда куь гьар са варцин вилик машинар хьуй. Мадни хьуй, булвилер квез хьуй, квез къуватарни хьуй. Ахпа и кӀвалахар хьайила хуьрел чан мад сеферда акьалт хъийида. Исятда атӀа дерейрани чпин хуьруьнвийри чпи гьа чилер ишлемишун патал зегьметар чӀугвазва. КартӀуфар цадай инвестор жагъанва 10 гектардал. Им мад чна незвайди, чи аялар патал ийизвайди. Исятда ийизвай кӀвалахарни куь патал, абуру чилер тухузвай туш. Чилер гузвайди арендадиз 49 йисан къене. Чилин иеси язва хуьр, куь жемят. Садан чил тухузвай туш кьван. Амма чилиз иеси хьана кӀанзава. Исятда чавай истемишнизва гьукуматди чил ян, месела, хуьруьн чил. Къачу лугьузва вичин гьа зелёнка, квез чидай гьа шей. Яни паспорт чилиз. Чилиз хьана кӀанда иеси лугьуз. Чилиз иеси хьун патал чна желбзава инвесторар. Куьне и кӀвалахдиз, и ихтилатар тӀимил авун, куьмек гана кӀанда. Куь чилер ахчузвай са шейни авач. Гьанал азад тир, ишлемиш тийизвай чилер ахкана, тешкилзава ихьтин массив, инсанри са шумуд проект арадал гъизва. ГьикӀ ятӀани куь хуьряй са 10-20 касдиз кӀаниди кӀвалах жеда. КӀаниди. Им гьакӀан проектар туш, им гьакӀан инсанар туш, им чӀехи проектар я, Москвадихъ галаз алакъалу проектар я. Проект хьайила, им, значит, им вуч лагьай гаф жезва? Хуьруьз пулни хкида, хуьруьз ихьтин гьерекатни катда, хуьре ихьтин хъсан кӀвалахарни вилик фида. Яни чилиз иесини, багъларни жеда, муькуьбурни жеда. Гьадаз килигна муькуьдани ийида. Гьам чи ихьтин хъсан хесетрикай сад я чи лезгийрин, масада авурла, гьадаз килигна чнани гьахьтин кӀвалах ийиз, гьам квай хесет. Яни идакай са зарарни авай туш, куьн дуьз гъавурда кьуна кӀанда. Куьне терсина и кӀвалахдиз къуьн кутуна кӀанда, куьмек гана кӀанда. Амма куь чилер, куьне кьунвай чилер, 10 йисарал ишлемишзавай чилер ахчуз лагьана са касни авай туш. Гьабур куь чилер я, абур куь кӀвачихъ авайди я, хъжени хъийидайди я, анжах абуруз документар авуна кӀанда куьне. Гьа авун патал, Раида Алибековна, инал алай чи специалистар гъавурда тур. Ая ихьтин памятка, и чилиз гьикьван пул акъатзавайди я, межевой гьикьван я, МФЦ-дай гьикьван я, ам ни ийизвайди я, гьикӀ ийизвайди я, вири кхьена абур авайди я. Инал, анал ким алайди я, я кимел, я санал куьрсарна и кьулал, информационный кьулал, гьабур це. Экверин патахъай, куьне инал чаз чи вилик эцигзава месэла. Эквер, рекьер. Рекьерин лагьайтӀа, ну, гзаф кӀвалахар и хуьре, эхиримжи 10 йисан къене бегьем кӀвалахар кьиле тухванвайди. Мадни хъийидай. Исятда квез михьиз рехъ тирвал хъсан, атӀа Европадин жуьреда освещение жеда. И рехъ тирвал. Исятда квез Аллагьди гайитӀа цӀи. И хуьруьн кьилихъай, атӀа Кьасумхуьруьн, атӀа анал, Кьасумхуьрел кьван къир цанвай хъсан рехъ жеда. Им квез мублагьвилер туш, им квез аялар хъшалдай месэлаяр туш. Идахъ галаз сад хьиз экверин месэлаяр авайди зазни чизва. Са куь туш, са и хуьр туш, вири район гьакӀ ава. 60, 70 лагьай йисара гъанвай экверин абур тир, линияр тир. Абур вирида чизва кьван. Гьадалай кьулухъ 80 лагьай йисариз, йисаралай гуьгъуьниз и районда, неинки районда, Дагъустанда цӀийи линияр саки гъанвай туш санани. И экверни гъанвай тир экв куькӀуьрун патал, хкадарун патал, са холодильникдиз, ну, ихьтин расчётрай кьуртӀа ман, Са адаз телевизор. Ну, исятда гьар сада кӀвале кьурак экв, кӀвалера экв, люстраяр, цӀуд-цӀуд лампаяр, телефондин зарядкаяр, ибур вири эквер ишлемишун туш. Ну, гьа система гьа вахтунда эцигнавай экверин абуру эхзавач, куь дуьз гъавурда кьуна кӀанда. Гьадалай кьулухъ ремонтни авунвач. Бешалманрал гъанвайбур дуьз столбайрал авуна кӀанда, симер гъана кӀанда. Ибур гъвечӀи ихьтин пулдин такьатар туш, ибур лап зурба пулдин такьатар кӀанзава, са столбадин къене кӀаниди гьам эцигун 10 агъзурдив агакьнава, атӀа бетонный столба. Исятда куь хуьре эцигзавай столбаяр лап ихьтин дуьз къайдадинбур, 25 агъзурдай са столба. Ибур инвесторди эцигзавайди вичин патай куь хуьруьз. Освещениени аваз. Яни цӀийи жуьредин, цӀийи къайдайрин. Амма куь инал алай квез чизвай ихьтин бетонный чӀехи столбайрин къимет 10 агъзур я. Бем гъана, эцигна, ибур чӀехи пулар я. Чахъ исятда ихьтин мумкинвилер авач куь дуьз гъавурда яхъ. Ну, аваз хьайитӀа лагьана кӀанда, ава, куьне фикирмир хьи, чаз авач, ина ийизвач лагьана. Не, бюджет куь вилик квайди я, квевай мус хьайитӀани таниш жеда, са шумудра кӀуьд сеферда чун проверкани авунва. Уже са куь проблема туш, вири районда ихьтин проблема ава. Гьа муькъвен патахъай куьне эцигзавай месэлаяр. Ну, чун килигин, чи алакьайтӀа чна ийида. Инал эвелни-эвел и Гачал хуьруьн муьгъ туькӀуьрна кӀанда, им куь поселениедик гьатзавайди я. Анал Ичинрин рекьин ам ава, гьана аялар гахквез физ жезвач. Гьа месэла эвелни-эвел авуна кӀанзавай месэлаяр я, чи вилик квай месэлайрикай. Ахпа чна, ну, авайвал лагьана кӀанда. Ахпа и муькъуьзни чун килигда. Эгер мумкинвал хьайитӀа, мумкин исятда и чилер акъудна торгариз, аукционрал акъудайла, гьабур мадни пул хквезвай куь бюджетдиз. Гьа пул квевай ишлемишна дуьз къайдада, гьадахъ са вуч ятӀани авуртӀа жеда. Гьамни квехъ галаз алукьна, халкьдихъ галаз алукьна. Гьуьрметлу юлдашар, чаз атанва 10 манат, и 10 манат чна и пуд хуьруькай эвелни-эвел гьина ийида, вуч ийида, алукьна-галукьна ая. ГьакӀни ихьтин суаларни тежедайвал. Инсанарни гъавурда тур, наразивилерни тӀимил жедайвал. Инсанрик тӀимил кьван ажугъ квайди хьиз аквазва заз, икӀ хьана, тӀакӀ хьана, куьлуь-шуьлуьйрал чна са бязи вахтара ихтилатар ийизва. Шукур Аллагь лагьана, икьван кӀвалахар хьана лагьана, чухсагъулдин гаф заз куь сивяй садани саки аватанач. Икьван кӀвалахар куь хуьре авунва. Гьам районди, гьам хуьруьн, гьам Шайдаеврин хизанди. Авунвай кӀвалахар икьван, таб туш кьван. Гьахьтин кӀвалахар. Муькуьбурун патахъай инал лагьай месэлаяр. Исятда и чилерин, халкьдив гвай, инсанрив гвай чилерин, гьабуру разбивка авунвайди, михьиз зални гице, куь предложенияр санал и специалистарни ацукьна ая, рекьер авачир чкайра, рекьер акъудна кӀанда. Рекьер акъудна, инсанриз къуншияр гъавурда туна кӀанда, атӀа кьиле авайдаз рехъ хкун патал, са тӀимил кьван рехъ ахъайра. Ахпа за фикирзавайвал, рекьер 10 сотых ганватӀа, кӀаниди 12, 11 сотых гзафбурув гвайди. Гьам чи хесет я чи халкьдик квай. Гузвайди, месела, 10 сотых кьазвайди вилик галай чилерни. ГьакӀ тахьун патал дуьз разбивка хъувуна, чпел алукьна, са комиссия тешкилна хуьруьн жемятарни кваз, рекьерни дуьзар хъувуна, гьа чи халудал кӀвализ фидай рехъни туькӀуьрна авуна кӀанда. Гьакъикъатда и чилер гудайла квез кӀвалериз ма, гьакъикъатда. Гьукуматда чилер гудайла квез газни гъана кӀанзавайди я, эквни гъана кӀанзавайди я, рекьерни авуна кӀанзавайди я. Авач гьукуматдиз ахьтин мумкинвилер. Авайвал за квез лугьуз. АтӀа девирда гъана им са куь хуьр туш. Гана-гана микрорайонар тешкил хьанвай Кьасумхуьре, Макьарал, Герейханован, ана. Исятда чи патав жемятар къвезва, бес чаз чилер ганва, 90 лагьай йисариз ганвай чилер. Бес рехъ авач, газ авач, экв авач. Гила куьне чи райондиз ахъайзавай пул, са сан пул, са хуьруьз бес жезвач, бес жедач, гьам михьиз газдалди, рекьералди, целди, дигидай-хъвадай таъминарун патал. Гьа вахтунда квез гудайла, гьам гьа къайдада гана кӀандай тир. Ну, гьайиф хьи, я куьне и контрольдик къачунач и месэла, я и кӀвалах дуьз хьун авунач. Я гьукуматдани а вахтунда ихьтин дуьз иесивалдай и чилерин месэла гьа къайдани хьанвач. Исятда авай гьал. Им са куь хуьруьн гьал туш, им михьи чи райондин гьал. Чи патав къвезва жемятар, ам эквер хкатнава, ам муькуь жезва. Ам муькуь патахъай экверни куьне пулни гузва, договорарни кутӀунзава. Бес куь экв хкудайла 10 къван къене суддиз ян гузвач. Чи патав арзаяр къвез газдин патахъай. Газ чна гьар вацра гузва, чал илитзава 50 агъзурар. Садани куьне суддиз гузвач. Ян гузвач суддиз. Гьам чна контрольдик кутуна, чна вилик кутада. Квез икӀ ава эхир, эгер руководитель районди ава глава, главади кӀвалахар авунвай хьиз. Ам совет девирда тир. Вири адаз табий тир. Гьа вахтунда судебная система вичин къайдаяр авай тир. Исятда къайдаяр дегиш хьанва. Гьар структурадиз вичин руководство ава Махачкъалада. Гьавиляй ибур дуьз къайдада табий хьун патал чи халкьдиз, абур вири халкьдиз табий, чаз, чи жемятдиз табий. Табий хьун патал вичин къанун-къайдаяр авай, законар авай. Ви экв хкудна, кьвед-пуд къван къене экв тагайла, гана кӀанзавайди суддиз. Ви газ хкудна, газдилай гузвай пулунилай алава пул къачуз хьайитӀа, гана, сифтени-сифте зазни хабар це. Зи тӀварцӀизни кхьихь. Искни кутуна це суддиз. Килигин мад ахьтин арзаяр къведатӀа. Килигин мад ахьтин квевай ахьтин пулар алава яз къачудатӀа. Гьавиляй куьнни ихьтин ам жемир, кьулухъ акъвазмир. Куь ихтиярарни куьне малумарна кӀанда, раижна кӀанда. Гьам главадиз, гьам зал агакьарна кӀанда ихьтин. Заз инал куьне къарагъарнавай гзаф месэлаяр чизвачир, ну, и месэлаяр за зи контрольдик къачуда, гьял жедай месэлаяр за гьялда, гьял тежедай месэлаяр за квез исятда лагьана, завай йисуз анал муьгъ туькӀуьр жедач, муькуь месэлаяр завай жедач. Экверин патахъай, Раида Абдулкан, план авуна, гьар са йисуз са 10 столба, ина исятда акъудзавани куьне и столбаяр, гьа чкайриз я. Авуна план, халкьдал лагьана, гьуьрметлу дустар, заз ава 10 манат, и 10 манат за и йисуз къачузва 10 шалман, и куьчеда тазва. Къведай йисуз атӀа куьчеда таз. И план авуна, зални агакьар, хуьруьн жемятдални агакьар. Гьа вахтунда куь арада авай алакъани сих жеда халкьдинни куьн. ТахьайтӀа куьне са ихтилатар ийиз, жемятди са ихтилатар ийиз. Куь арада ахьтин алакъа авач. Куь хуьрерин мягьледин депутатар авайди я. Ибур фена гъавурда туна кӀанда, хуьруьн михьивилиз килигна кӀанда, хуьруьн рекьерин чкайриз килигна кӀанда, хуьруьн игьтият хвена кӀанда. Исятда аквазва квез гьалар гьикӀ аватӀа, анал музейдин месэла квез акунва, инал ада Сириядиз фена абурун месэлаяр квез аквазва, Дагъустанда гьихьтин кӀвалахар аватӀа, гьаник чи районни гьайиф хьи цӀаярик акатнава. И къурхулувал хуьн патал куьнени куь игьтият хвена кӀанда, куь объектар, куь кӀвал, хуьр, куь инсанар масанриз тефин патал, чӀуру рекье гьат тавун патал куь аялар, ихьтин кӀвалахни куьне тухвана кӀанда, тербиядин кӀвалахни. А севердиз физвайбурун патахъай за квез икӀ лугьун, гьелбетда, абур хкана кӀанда хуьруьз, жезмай кьван. Авария са бязи хуьрера вучизвани, чпи школаяр агалд тавун патал, пуд-кьуд аял авай школаяр исятда гьукуматдиз агалзава школаяр. Хуьзвач а школаяр. Лугьузва, къвалав гвай хуьруьз тахьа, гьана ам ая, гьахьтин ам къайдаяр хьжезва. Гьа школаяр хуьн патал чпин аялрин, чпин хтулар хкизва, школада аялар хьун патал ихьтин кӀвалахар ийиз. Гьабурни квелай аслу я, куь жемятдилай аслу я. Аялриз хъшалай, кӀвалахарни жагъидайди я, кӀвалахарни авайди я, чилел кӀвалахрай, чили бегьер гудайди я. Ич хьуй, емиш хьуй, гьасила, картуфар им вуч лагьай гаф я чи районда, ина гьихьтин картуфар жезвайди чкайра, им вуч лагьай гаф я чна атӀа Ставропольдай къачуз. Ну, садан зегьмет чӀугвазвач. Адаз вуч картуфриз кӀанзавайди? Март вацра цун, кьукӀ вегьин, яд гун, вахтунда кӀватӀун, маса гун. Гьа ихьтин кӀвалахризни за тӀалабда куь фикир хьун. И куь арада авай ихьтин ажугъарни, ажугъламишунни акъудун. Аллагьди гайидал рази хьун. Аллагьди квез сагъвални ганва, куь хуьруьз ихьтин хъсан тӀвар-ванни михьиз Урусатда раиж хьанва куь хуьр. Куь хуьр хьиз ихьтин раиж хьанвай хуьр авай туш. Эхиримжи йисара квез хьанвай кьван дегишвилер куь хуьре. Мадни хъжезва, мадни жезва, цӀини жеда, къведай йисузни жеда. Куь хуьруьн ихьтин адалат хуьх, куьне куь арада авай гьуьрмет хуьх, патарал алай аялрихъ галаз, мукьва-кьилийрихъ галаз гьуьрмет хвена, ихьтин жезвай гьалар, жезвай ихьтин хъсан кӀвалахра иштирак ая. Гьабурун квек жез хьайитӀа, куь диде-бубаяр я, квез куьмек гурай, куь кӀвал патал, майишат патал, са вуч ятӀани авуна, са арадал са шей гъваш куьне, куь гъилерал зегьмет чӀугу. Вирибуруз къуллугъар авач, жезвай туш, гьа кӀвалахарни хъсан патахъ жезвайди. Яни чи умудар писбур туш чи жемятдинни, куьнни, чини. И хуьруьн патахъай иллаки рахайтӀа, школа цӀийиз жезва квез. Аллагьди гайитӀа, садикдин патахъайни чун рахазва. Аллагьди гайитӀа, инал цӀийи совет хьун патални чна ихьтин ихтилатар ийизва, за гьа квез гаф гузвач, цӀи жеда лагьана. Гьа кӀвалахарни фикирда ава. Яни хуьр вири патарихъай тафаватлу жеда. И хуьр, и поселениени. Анал рекьер туькӀуьрзава, им вуч, анал Гачал хуьруьз газ гъанва, Хъуьпуьхъуьз газ гъанва, Ичин вири тамамдиз хьанвачтӀани, ам и цӀийи куьтягьда абуру, гьанизни газ гъанва. Яни ихьтин шартӀар арадал атанва кьван куьне гьикӀ лагьайтӀани, авунач лагьайтӀани. Ава кьван. Гьавиляй зи ихтилатар ибур тир, гьуьрметлу жемятар. Инал куьне эцигнавай муькуь месэлаярни ибур за зал къейднава. Вири месэлаяр, Раида Алибековна, зи тӀалабун я, истемишун я, инсанрал алукӀна, галукьна, куь иеш хьанвай инсанар авайди, куь общественный тешкилатар авайди, инал ихьтин чирай халуяр ава, чирай инсанар ава, уьмуьр акунвай инсанар ава, зегьмет акунвай, зегьмет чӀугвазвай. Ихьтин хъсан жемятдихъ галаз кӀвалахун са бахт я, заз чидай гьалда. Гьавиляй квезни агалкьунар хьуй, куь кӀвалера шадвилерни артух хьуй, хъсан кӀвалахар квез кьисмет хьуй, хъсан мярекатар куь хуьре артух хьуй, мехъерар, межлисар хьуй, Аллагь. Наставление ганвай, икӀ чи кӀвалах патахъай гъавурда тунвай чи райондин, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз ва гьадахъ галаз атанвай вири отделрин работникриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чпиз чан сагъ хьуй, чпиз чи райондихъ, чи хуьруьхъ генани чӀехи агалкьунар хьурай. Квезни чухсагъул, чан сагърай.